Arte di Palabra ta un kompetensia literario ku ta tuma lugá na mart e aña aki. Esaki ta nos di diesshete edishon ku ta bai tuma lugar. Anto nos ta kuminsá promé ku e kompetensia mes ku nos ta bai duna un seshon kreativo unda ku muchanan ku lo ker siña skibi poesia òf nan lo ker profundisá nan lo haya tips pa ku esaki. Esaki bo por registrá riba nos link. E workshop lo ta dia diesnuebe i 28 di febrüari, di 3 or di atardi te ku 5 or di atardi. Esaki ta pa seshon kreativo pa yuda bo den bo parti di kontenido di bo obra. Tambe e kompetensia ta tuma lugar dia 28 di mart, di 5 or di atardi te ku 8 or di anochi, ku ta na Collegezaal APE. Anto pa registrá pa esaki pa kompetensia, e deadline lo ta dia 8 di mart, ku por registrá tambe via di nos link. Pa partisipá, muchanan di 12 aña te ku 21 aña por partisipá, muchanan di skol sekundario di MAVO, HAVO, VWO, APB i APE klas 1 ku 2. Nos tin diferente kategoria, nos tin kategoria di kuenta kuenta original, ku ta di klas 1, klas 2, i tambe klas 3 te ku klas 6, APE klas 1, 2. Kuenta eksistente ta pa muchanan di klas 1 ku 2 di MAVO, HAVO, VWO òf di APB. Tambe poesia eksistente ta klas 1 ku 2. Poesia original, klas 1 ku 2, i e otro kategoria ta di klas 3 pa klas 6, APE klas 1, 2. I nos tin kategoria di rap ku ta kuminsá for di klas 1 te ku klas 6, APE klas 1 ku 2 den e rap original. Kier men si bo ta interesá, sinti bo mes kreativo, challenge òf bo ke siña sa kon pa papia den públiko òf presentá, esaki ta bo chèns pa mustra bo abilidat den un kompetensia literario.